sifuna ukuthi kuwe qonda kakuhle uba uYesu nguye osendaweni ethile. Iphilo ndawo kulapho ukhokhona, kulo ndawo onhlungu yakho ikuyo ulapho. Ungakhangeli kwindawo ezininzi, upha kulandawo, kulandawo ikuxakileyo, kulandawo ikuxakileyo, kulandawo phalaza kuyo inyembezi zegazi. Indawo ethile akuyo leyo. Wathi esendaweni ethile, wathi umfundi othile sifundise ukuthandaza. Sithi ke kuwe zibeke kwezindawo zimbini, zibeke kwezindawo ezimbini. Sithexa sikucacisela phulaphula ilizwi FM uba uYesu wayesendaweni ethile. Andiyazi uba iphina lo ndawo, kodwa ndiyakroka uba indawo ethile isingathi ikulaa ndawo onengxaki kuyo. Mphulaphula ilizwi FM uphaya kanye kulaa ndawo, uphaya unyana madinga. Uba ngubani onelungelo lokuthetha naye ngothile, uba nguwe ke nawe ungothile.